Ndogosoma kwaye mustari oyo mutang'ani. Omoboraka bw'omoro omosomba o nakwete aye nomanyete ng'a omosomba o nigo amoirogete omonene bono bono omosomba oyo iga namoirogete ng'o omonene, yani omoboraka oyo akagenda ase Elisha akamotebia Elisha bono nimbwat nche nigo inde omokungu bw'omosacha oria orenge kogokorera egasi, yani ore gokorera Nyasaye egasi bono okure. Haleluya. Bono natigaire omoboraka nimbwate amang'ana amakong'u, amang'ana aya are ngoetera bono omoriegwa esiroye ochire koira abana abamura bane babe abakore babe abasomba baye. Bonekera agenda ase Elisha akaeresera buna bwatambang'ana agoetera akamotebia mbarororo abare omogakona akwete okobaye egasi y'omonene agatigara agaenda n'amadeni bono ababa bwate chisira abuba bwate amadeni bono bachire bagocha koira abana bane, yani akamoeresera akamotebi nkoira bara abana bane ekera bakoira abana bane banda kuba abasomba babo banda kuba korera chigasi, yani bono akaeresera Elisha omosombo Nyasaye akamotebi amadeni ayale atigetu n'omosombo Nyasaye nigarenga amanene. Omanyete abasomba ba Nyasaye ngotwara tora amadeni amanene okobaye egasi y'omonene, lakini omosubati oyo iga eratachieti gokumia agateba nche bono tinkonya gochandika tinkonya gwekwera n'echideni tinkonyara gwakana tiga ng'enda ase Elisha omosombo Nyasaye imotebi omogakona egasi are gokora naende motebi buna naikeire akamoeresera ibere yamanya goteba iga. Elisha akamotebi ninki nkogokorera omosomba Elisha akabori omosubati ori omoboraka akamobori ninki nkogokorera ntebie ngento kiobwate nyomba mwao omata abantu bande nabo konyara babwate chitibi lakini mbagokwana, yani bebisete gochiasa omosombo Nyasaye, lakini oyere akaimuka akamotebia ntebie kiobwate nyomba mwao. Omokungu oli agateba nche omosombo omokungu timbwati gento kende gionsi nyomba mwane otatiga amaguta make aseri kondo. Haleluya. Yani tabwate gento kende gionsi agasiboka korume yaye akamotebia egento gyokambwate n'amaguta masinini aseri kondo, yani agasiboka akamote. Imagine tabwate nonya n'agacuba lakini agasiboka akamoeresera ekiabwate ekera amoeresera ntagete kogotebi ng'obogima bwaye bogachenjia. Elisha nabwate chinguru chinene chiokomoboria ekera arenge komoboria omoiko Nyasaye nigo igete ime yaye ekera omoiko yo Nyasaye oika ime yaye. Omostari ogatato Elisha agatebi omokungu oria genda ase emechie ase abagisangio bao osabe oegwe ebibekerero ebinge birebosa. Haleluya. Akamotebia n'echinguru chinene chiaigoro ingagenda. Haleluya. Osabe asenge njo tobwati kende bono genda okoreki osabe bono era akagenda agasaba bunatebe tigwe elio osoe nyomba mwao amo n'abana bao. Haleluya. Abande nabo bakonyara babwate emechando lakini mbagatebe musombo Nyasaye, lakini omusubati oyo gakongo kinande nagokigwa ekera abwate emechando akaligereria akanyoro ndete yora mokonye akagenda bakase nyomba y'omonene akagenda akaumerana n'omusombo Nyasaye. Omusombo Nyasaye excuse me, omusombo Nyasaye olokoro kwelisha akamotebia ekera motebia Elisha nere akaimokia egitambukiro kia igoro mono akamotebi genda osabe ebibekerero ekera agenda asaba akamotebi igo omostari oyokane oinyore togasoma abaruoti ya kabere inye omostari oyokane okare gototebiga elio ose nyomba mwao amo n'abana bao osieke egesieri
omora amaguta ase ibikerere ebio kerekemo kogia ichoire okebeka ensemo, yani ebikone bikamanya kororekana. Akagenda n'amaguta ali arenge rikondo akayabeka nyumba, akagenda emechi goeta agasaba ebibekerero asaba sani baye bakamoa ebibekerero ebinge, akareta akarangeria abana baye bagesiekerera nyumba, ekere besiekerera agatonya ebiguta biri ase ebibekerero biri aetwe onyo etwe ebibuyu 200, lakini takoe 200 eseng'encho nomoboraka ing'aba motebi ng'atagochikonyara koirani, lakini biri aetwe agatebi guga bone ebiga kwairwe nabyo ntagete oende obeke nera akagenda akabeka, ekera agenda abeka bono yaikeire ase abekire amagutaria bona isanire, bona ekera amagutaria isanire ebibuyu biri aetu byonsi abekire make ogochikobeka make giaichora ogochikotonyi make biaichora bikabe ebinge mono ekera biaichoire isano. Omukungu oria akarwa asale akagenda agasoa nyumba mwaye amo n'abamura baye agasieke egesieri abamura baye bakamorentera ebibekerero na ere akaba okohumura amaguta ekero ebibekerero byonsi byaichorete agatebia omwana oye ndetere ekebekerero kende, omwana oye akamoretera ekebekerero kende tikeiyo. Haleluya. Omwana oya akamotebia kebekerero kende tikeiyo erio amaguta agatiga gocha. Omukungu oria akagenda agatebia omonto oria onyasaye, omonto oria onyasaye niga are korokwerisha akamotebia amang'ana amaya nere agatebia omukungu oria genda onie amaguta ayo oakane esira yao nechitigarete nchigo isane n'abana bawo. Haleluya. Omonene nyasaye takogotiga, nyasaye totari gochikotigo gwekwere n'emechando yao, nyasaye totari gochikogotiga ng'abana eno omobora katobwati kogicho omosemereti nyasaye kogicho komorangeri nyasaye takogotiga bonekera omobora koria yaikerase aretire ebibuyu byaichoire amaguta omosombo orio nyasaye ore korokwerisha omobani omonene akamotebia genda onie ekere kwaonirie abanyasira aba bakogodai ase eng'encho y'omosombo nyasaye asirire n'echideni obakane echinde chigotigara otumie n'abana bawo na nyasaye gosesenie nkigekogera gose nyasaye gokora ebikone goetererisha mbaro bagoteba bikone mbi yonse eyeiga, lakini Yesu n'omunyabikone ebinene nyasaye takogotiga n'emechando yao kogicho omorangereti naende omosemeretie takogotiga ere ntato ito otebire ase amariko otorokeirie ing'ango korare amang'ana amanene bona amang'ana aya amanene kera yakorete abanto bari nabo bakumetie ense eri nabo yakumetie omobora koria akaenda akaonia ndengereretie engaki eywo mafuta igare kogoru mono akorwanererwa buna bono oranyore egento gete gekorwanererwa mono bono akaba buna egoldi akagorwa onsi ekera agorwa onsi agakana abanyasira baria ekera akana abanyasira baria echinde chigatigara akatumia n'abana baye ng'a Yesu akerorekania ng'a Yesu nabarerorekania ase obogima bwao tochandeka ng'a bono chideni chiandemeire tiga ng'ende ng'eite tibweita omwanchu one inchu ase nyasaye morangerie nabagotoma omosaada nimatenga nyasaye nabagokora ebikone nyasaye nabakorete omonto naye nkorwanda onsi agosesenie nimatenga nyasaye nabakorambora okoboko kwaye stariene yonsi bunarorekanirete omobora koria bunarorekanirete ense eria ase eng'encho yo omosombo nyasaye orenga ororo omosombo oyo nyasaye kera arwa ororo ribaga rigatigara bono bari babwata amasira bono batagete koira abana baye yani mbabwati mabera ng'oyo okure lakini ilikuwa ni mapenzi ya Bwana eya arenga ng'a nyasaye utagete kwerorekania bono ekererorekania nande bagateba ng'a kumbe nyasaye ngokorare nakigekogera nkogotebi ng'a tibwe chanda tolera toteba ng'a nyasaye ogotigire
era no muyango korara mangana maya era no mwegenu ngo korara mangana maya ekero ko murangeri ko bwato kwegena motebi Nyasaye deni yiga yansinyire Nyasaye ngakanere sira nimatengere ngwa kanare sira nimatengere Nyasaye itotago totiga okumurangeri okomotebi Nyasaye narasire Nyasaye mbogolerie mesigo amaene gako kubogoleria ekero kumurangeri kerensa okomotebi Nyasaye bono nasinyirwe abana bane basomire Nyasaye tinkonyara kubalika balike ere Nyasaye gakurambora okoboko balika gosoko motebi Nyasaye inchebone mechando yangicholeire Nyasaye ni gakurambora okoboko kwaye okora yani okomotebi kelio gwetera okomotebi Nyasaye bono tinkonyara gosomi bana timbwati school fees gokirete iga kwanyara green card yachira abana bawo basomire gokirete iga kwanyara omonene bwerorekanirie tobase konyagore kolera aye motebi Nyasaye ni garororo erinde elio akuganyete bweorokie ekerole oroki ni gara okorera mangana manene digio mosombo Nyasaye motebi nchengo etera ringaneri tinkonyara insabere nakiye kogera torororo ogototebiyo mangana ali ogwetera intutu bekerirurie itonse torangeri Nyasaye sengenjo tobekirasiri bagerio torangeri Nyasaye akoruserie obosoku akororekanira gwakanire chisira chionsi nakiye kogera Nyasaye itaro umuya agokora mangana maya mbakaya aragokora mwanya bantu gagusinyuko yarenga Nyasaye itono mwegenu sese ni gumana selirikerio bono genda onia kera tokene byasara gukora byasinyire murangeri Nyasaye nande motebye Nyasaye nkonye byasara byane nande murwere Nyasaye naliora onie tokagera nga bali bako murwera Nyasaye bagotuguta bali bako bekase kiage kya Nyasaye ase chimbongi chitanyale kolia bone kerora agachasagi yana naboko gesabiya tigomone nago seseni asenge nchiyeri ngana lya rero seseni guna Nyasaye totara akora togosaba tosaba asenge nchiyeri ngana lya Nyasaye Nyasaye itombi yamona asenge nchiyobu yabwao buyamona asenge nchiyeri ngana lya Nyasaye biyamona asenge nchiyo morigere lyone Nyasaye ne namusukiri monogo chasole na asabire Nyasaye mwakanere chisira chionsi nima eta yaragwetera na makongu nima eta Nyasaye nabera toko sinyiru na kiago kora chaka monere mambi yabono motinya maliga nande morore kanere ramboro koboko kwaso bugima bwaye Nyasaye itono no mubora kulie kera korangere tigwa igete ekera chieda somo sombo akeoro kinigo kwerore kaneti Nyasaye tige bakonesike kweranire sikiagera no muya ondeta yokobwekaine Nyasaye tokonye nando konye TV yaito yandisi TV na bonsi abategererete Nyasaye tobakonye twebisira asole Nyasaye tutitororekana lakini ororekane asirieta ya Yesu twasabire na kwegena amina inchende bosibwa ino igonkoro ku Pastor Judith Nyaitondi oyagi nintoregete ni mwanchete Nyasaye ekanisa nkorandike koro ku Abundant Life Ministry galigeteli angena nyakoe bono emambi ya bono enamba yana yesimia sonde bwansi okondigia igere 0712 52 9701 0712 52 9701 barikiwa na Bwana amen. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi nigo bono yakanikiru ndekerene nago kurengera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora